Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanam padi rapat-rapat agar puyuh tak bisa lari. Salam pertama apa-apa ama-ama kuang semangat. Ambo ulang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menjawab salam kita doakan mudah-mudahan murah rezekinya, amin. Yang menjawab salam kita doakan mudah-mudahan berkah umurnya, amin. Yang tidak menjawab salam kita doakan juga mudah-mudahan suaminya nikah lagi, amin. Alhamdulillahilladzi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berhormati pengurus Masjid Al-Hidayah, yang berhormati alim ulama, tokoh masyarakat, kaum bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat jamaah wirid yang insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pertama yang paling utama sekali, mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Pada malam mereka Allah Ta'ala masih memberikan kita nikmat kesehatan dan kesempatan, di mana dua nikmat itulah yang sering dilupakan oleh seorang manusia. Ketika Allah berikan kesehatan kepada manusia itu, banyak di antara manusia itu lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika diberikan nikmat kesempatan oleh Allah Ta'ala hidup di dunia ini, maka banyak di antara manusia itu lupa juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka untuk itu orang yang hadir ke masjid ini bapak dan ibu, inilah sesungguhnya orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Segala nikmat yang Allah berikan kepada kita bapak dan ibu, sejak awak jaga lolok tadi sampai kita lolok kembali, yang namanya nikmat Allah Subhanahu wa taala tidaklah akan terlepas dalam kehidupan kita. Maka sesungguhnya kita hadir ke masjid ini bukan karena kita bapak dan ibu, akan tetapi karena nikmat dan rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Maka untuk itu ada 5 waktu yang mesti kita jaga. Ada 5 hal yang mesti kita laksanakan, kita perhatikan bapak dan ibu. Maka terlebih dahulu mari kita selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Mudah-mudahan di yaumil mahsyar nanti kita mendapatkan syafaat pertolongan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita pun diakui umatnya yang terbaik. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bapak ibu jemaah wirid yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di dalam kehidupan kita ini mesti kita perhatikan waktu-waktu yang kita alami, waktu-waktu yang kita jalani dalam kehidupan ini. Maka sesungguhnya kata Nabi, ada 5 waktu yang mesti kita perhatikan, yang mesti kita pahami, yang mesti kita lalui sebelum datang 5 waktu yang lain. Apa itu? Yang pertama, gunakan masa muda sebelum datang masa tua bapak dan ibu. Kau yang pertama, masa muda dengan masa tua tidak sama loh pak mak, tidak sama, beda, banyak bedanya. Apa? Dari nikmat dulu bapak dan ibu. Nikmat waktu muda tidak sama waktu tua loh pak mak. Contoh apa dulu? Kesehatan mata, menengok Al-Quran, ya, tulisan yang paling ketek nampak di awak pak. Tapi ginilah tua awak, lain nampaknya mak. Lah kabu ya.
Itu pertanda apa? Bahawa nikmatlah dari suan sudah telah mengambil bapa dan ibu. Itulah sadarlah kita lah tua pada iko. Bagi yang muda, iko kesempatan yang luar biasa yang Allah berikan kepada kita ketika kita masih muda. Gunakanlah masa muda itu untuk selalu berbuat baik. Banyak kita buat kebaikan dari kini. Apa sebab? Ketika kita di hari tua nanti, bapa dan ibu yang masih muda-muda dengan ketika waktu tua besok, karena kita telah terbiasa buat kebaikan di masa muda, selalu datang pewirik pengajian seperti malam Aiko, kita hadiri solat berjamaah dan sebagainya, ibadah yang lain. Ketika waktu tua tak biasa oleh bapa dan ibu. Itulah kebiasaan kita ketika kita waktu muda. Apa-apa amak-amak ambo yakin, ya, mungkin di waktu muda dulu ceniko apa dulu hadir pewirik. Amak-amak gitu juga, ya. Waktu muda dulu dibawa di orang tua kita mak pak untuk selalu menghadiri majlis ilmu. Makanya banyak jemaah di Masjid Al-Hidayah, ya. Kau salah satunya apa? Karena kita terbiasa di waktu muda kita selalu menghadiri majlis ilmu. Banyak ibadah yang lain bapak dan ibu. Tak wirik je lah. Baca Quran gai. Lah tak biasa baca Quran sejak kau mualaf, sejak dulu. Ya. Kini kalau ndak baca Quran dalam sain nak lewat lah. Lain oso. Sama bakojonya mak pak. Orang-orang tua-tua kini kalau ndak bakojo nak lewat lah. Ya. Ndak oso apa lah hanya. Ndak oso di lah hanya. Artinya apa? Karena ketika dia masih muda, nya tak biasa bakojo bapak dan ibu. Cuba tengok orang kini. Ya. Bakojo seketik langsung sakit badan noh. Ha ya. Orang tua-tua waktu dulu apa? Bakojo membuatnya sehat. Ndak bakojo membuatnya sakit. Ah tu orang tua kini tu. Ya, nya tak biasa bapak dan ibu. Tapi orang muda-muda kini banyak dek main game, dek main HP kojo. Super win je kojo tiap malam. Ndak lolok loh. Lah, ikolah yang terjadi zaman kini bapak dan ibu. Maka ambo sampaikan kepada generasi muda di empek balai ko. Maka tinggalkanlah masalah iko. Masalah HP itu tinggalkan dulu sementara. Yang merosak generasi kita pada iko bapak dan ibu karena HP ko lah. Karena game-game tu lah. Ya. Ndak lolok malam lo dek main super win. Dek lolok main ndak lolok dek main HP lo. Bapang-pang je kau jo malam tu. Ya. Tut. Padahal wang lolok sodo. Apanya wang tua? Siapa lah main bapang-pang ini kau ni. Ha. Lah ton tu lah jolek anaknya bapa orang. Ha, kini orang di HP mak. Ndak melalui senapang ini loh. Itu tu yang merosak generasi umat Islam di Indonesia loh. Ya, ndak sama di Palestina loh, Pak. Ya, di Palestina tu ndak mau HP loh. Ya, langsung batembak kali. Ya, ndak main-main loh. Anak di situ ndak niu HP loh. Ikut nak niu Al-Qur'annya, Pak. Al-Quran bayi nak niunya. Tapi kalau HP nak niu loh. Itulah beda kita dengan uang di Palestina. Mungkin siko ndak ada loh kan. Lobby pun itu parah ndak. Ah. Iya ndak? Ah. Iya nya mak kan. Maka itu tu bapak dan ibu, masa muda gunakan dengan sebaik-baiknya sebelum datang masa tua nanti. Yang kedua kata Nabi, gunakan masa sehat sebelum datang masa sakit. Aku menunjukkan bahawa apa? Dalam kehidupan kita bapak dan ibu tidak akan selalu kita sehat tawilah. Ada masa-masa kita sakit. Maka sebelum kita sakit nanti bapak dan ibu, pergunakanlah masa sehat itu untuk selalu berbuat baik. Untuk selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Menghadiri solat berjamaah di masjid, menghadiri majlis ilmu seperti yang kita adakan pada malam ini bapak dan ibu. Maka
Ketika wak sakit bapak dan ibu nak dapat wak kau main leh. Iya ndak? Ndak dapat wak kau masajid lah pak. Ndak dapat kita mendengar wirid lah mak. Dia apa? Awaklah sakit. Maka orang yang hadir ke masjid bapak dan ibu, orang yang hadir pada malam kokok adalah orang yang sihat badan dan sihat jiwa. Kenapa gitu Ustaz? Buya, banyak orang kini sihat badan pak. Banyak orang kini sihat badan mak. Apa contoh? Tolok dia nyoba jalan kaki maraton dari ompek balai kau sampai ke Subang Tenah. Ya, tolok dia nyoba. Jauh ndak? Jauh. Sedangkan bawa Honda jauh so ndak? Apalagi jalan kaki. Tolok dia nyo. Tapi ada sebagian orang anggaran umar dari masjid ko 50 meternya pak. 1 meternya, ya, bisa wa etong langkahnya, tapi tidak sanggupnya ke masjid pada malam kalau bapak dan ibu. Dia apa? Karena jiwa uang kau tidak sehat lo bapak dan ibu. Itu tandanya. Maka uang yang sehat jiwa tu, sehat badan, jasmani dan rohani, maka sanggupnya datang memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kini banyak di antara manusia tu bapak dan ibu, ya. Sebahagian orang banyak yang suka, yang omong, ya. Ketika ada atasannya mengimbau, ya. Umpama contoh kepala desa mengimbau kadus. Pak Kadus, datang ke malam jam 8 malam. Yalah siap. Belum jam 8 ni mak pak. Lah datang jam 7 lah datang. Dia apa? Karena takut ke atasan. Kini ndak? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Santai je, cuma main duduk di kedai kopi, main tunun minumnya. Ha kau je. Ndak apanya, santai je nya. Dia apa? Karena mereka merasa tak terpanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakit jiwa kau pak. Ya. Sedangkan kepala desa mengimbau omonya. Kalau Ta'ala mengimbau, ndak omolah. Na'udzubillah, summa na'udzubillah min zalik. Maka untuk itu bapak dan ibu, sadarilah kehidupan kita bahawa kita hidup di dunia ini tidaklah kita kekal abadi. Ingat, kita akan meninggalkan dunia ko bapak dan ibu di antara 2 waktu ibadah solat. Maka ingat, yang ketiga, kata Nabi, gunakan masa hidup sebelum datang waktu mati. Kita hidup di dunia ini penting dengan ibadah, perlu dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sesungguhnya kita akan meninggalkan dunia ini di antara 2 waktu ibadah solat. Kita akan meninggalkan dunia ke bapak dan ibu di antara 2 panggilan azan. Kalau tidak kita meninggal dunia antara subuh dengan zuhur, pasti kita akan meninggal dunia antara zuhur dengan asar. Ya enggak Pak Mak? Kalau enggak juga kita meninggal dunia antara zuhur dengan asar, pasti kita akan meninggalkan dunia ini antara asar dengan maghrib. Kalau enggak juga kita meninggalkan dunia ini antara asar dengan maghrib, pasti kita akan meninggalkan dunia ini antara maghrib dengan isya. Kalau tidak juga kita meninggalkan dunia ini bapak dan ibu antara maghrib dengan isya, pasti kita akan meninggalkan dunia yang fana ini antara isya dengan subuh nantinya. Cendi kalau waktu tua awak hidup di dunia ke bapak dan ibu, tidak lama loh. Bisa awak etong waktu tua awak hidup di dunia hanya. Awak tengok waktu solat antara subuh ke zuhur berapa jam, berapa minit. Bisa awak etong. Bisa awak pahaminya. Ya, jadi itulah kehidupan awak dalam setiap hari itu bapak dan ibu. Bapu tahu ya jadi itu. Jadi itu je akhirnya. Ada ubah dah Pak Mak. Ya. Musimnya berubahnya. Ya. Ada musim kemarau. Ada musim dingin. Maka waktu dia waktu tetap macam itu. Kita akan meninggalkan dunia di antara 2 waktu ibadah solat. Ingat je tu tahu bapak dan ibu.
Kalau ingat waktu itu, insya-Allah ndakkan membuat jahit waktu dunia boleh. Kalau ingat wak kepada kematian, ndakkan membuat buruk je awak di dunia boleh. Ndakkan cilaka je hidup awak di dunia kalau bapak dia. Pasti awak kamu sajik sadar boleh. Ya. Sadarilah kehidupan kita Allah. Bahawa contoh apapun yang kita inginkan, yang kita raih di dunia ini, pasti kita berujung kepada suatu kematian. Ingat. Contoh apapun yang karir yang kita kajau pada iko bapak dan ibu, apapun yang kita inginkan nanti, pasti kita berujung kepada suatu kematian. Kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti akan mati. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila datang ajal seseorang itu, tak dapat diundur dan tak dapat pula dimajukan sedikit pun. Ingat, latibu waktu awak meninggal bapak dan ibu, latibu ajal kita, ndak dapat kita tunggu-tunggu. Ndak dapat kita melak-melak sedikit pun le bapak dan ibu. Tunggu lu malaikat, ya Allah tunggu lu. Jen cabut nyawa dan dulu ya malaikat, ya Allah. Dia apa? Allah dan Nabi ni dua lainnya, hanya apa aku. Ya. Tunggu lu malaikat, jen cabut nyawa dulu. Alun di bedek piti dan piti tok balik ame 10 ame lainnya. Ya, ketik ronya mak 10 ame ronya. Ya. Minta 80 ame lagi. Ya. Lebih banyak kita. Tunggu dulu. La isalah mak. Ya. Tunggu dulu malaikat anak kami ron nikah saudara. Tunggu dulu malaikat anak kami alun wisuda saudara. Itunya awak ndak bisalah mak pak. Dah tiba waktu awak tu bangkit kapal kau deh. Maka awak kau akan bangkit saudara bapak dan ibu. Awak kau akan pulang kampung saudara. Maka apa bertanya kepada mama apa-apa. Kalau kita pulang kampung, umpama amak apa pergi mantau ke Malaysia, bahagia tak? Bahagia tak pak? Awak pulang dari Yantau, ke Malaysia, petang pulang wak ayah petang. Bahagia tak? Bahagia. Contoh pergi mudik lebaran, pulang kampung wak bertemu dengan keluarga, sanak familia wak, bahagia tak pak mak? Bahagia. Tapi ambo bertanya cik le pak, bahagia tak awak pulang kampung ke akhirat? Kan tak jawab lah. Siap tak kita mati? Syarat untuk ke akhirat, mati wak dulu. Siap tak? Alun siap cendol le. Ya. Alun siap cendol mak apa-apa sikau le. Tak ada jawaban dengan Allah. Sabik siap ustaz, buyalah. Tu mah jago tu. Ya. Kenapa kita nak siap pulang kampung ke akhirat bapak dan ibu? Karena kita masih menginginkan kecintaan dunia ke bapak dan ibu. Masih ingin jawab dunia ke bu? Masih nyeleo jawab dengan keindahan dunia ke? Masih ingin jawab kita mencari dunia ke bapak dan ibu? Macam itulah manusia tu kalau takutnya mati nanti. Padahal mesti kita bahagia bapak dan ibu. Mesti wak bahagia pulang kampung. Ya. Padahal tadi wak pulang dari Malaysia ke kampung, bahagia wak. Mudik lebaran petang bahagia kita. Tapi yang secik eko banyak orang tak bahagia, tak dapat jawaban elok. Dia apa? Karena masih cinta kepada dunia. Kolah. Maka untuk itu bapak dan ibu, perbanyaklah kita beramal. Banyak-banyaklah kita mencari bekal bapak dan ibu. Ikolah, amal ikolah yang dapat menolong kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka sesungguhnya apa yang kita miliki pada iko itu bukanlah milik kita bapak dan ibu. Apa yang kita makan pak mak, umpama apa-apa makan nasi, amak-amak makan roti malam ke umpama, ya, itu bukanlah milik awak bapak dan ibu. Sesungguhnya itu akan menjadi kotoran untuk diri kita. Kini wak makan putio pak, ya, wak makan putio gini, suagi kalau ko kunyang. Milik awak tu, punya awak tu, tidak. Kini wak pakai pakaian yang ancak pak, ogo semeter 3.000 contoh. Yalah mahal jauh soda wak tu kan, ya.
Bahkan lebih daripada itu. Ya. Setahunnya Pak. Ya. Setahunnya kusam warna leh. Akhirnya apa? Abi lapuk. Itu bukanlah milik kita. Tetapi yang sesungguhnya milik awak tu apa? Yaitu apa yang kita sedekahkan pada malam itu. Apa yang kita wakafkan di dunia itu. Maka itulah sesungguhnya untuk milik kita bapa dan ibu. Itu tu untuk awak besok di akhirat. Ya, mak-mak punya tanah. Apa-apa punya tanah. Ya, sebelum wak mati, sebelum kita meninggalkan dunia ke bapa dan ibu, copek-copeklah. Buatlah surat untuk diwakafkan tanah itu untuk buat pondok pesantren. Itu contoh Pak. Wakafkan tanah sebagian tanah itu untuk membuat sekolah tahfiz. Itu contoh Pak. Mak, ya. Maka saat kita di dunia kau lah bisa membuat macam itu. Dunia kau tempat beramal bapa dan ibu. Dunia kau tempat beramal. Ketika kita di alam rahim dalam kandungan ama awak dulu, kita tak dapat beramal. Lahir wak ke dunia bapa dan ibu, ikolah tempat kita beramal mencebokal menuju akhirat. Meninggal wak nanti masuk dalam kubur, kita tak dapat lagi beramal bapa dan ibu. Tak dapat beramal dalam kubur lah. Sampailah kita menuju akhirat. Disitulah di akhirat besok kita akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka bapa dan ibu bakal mesti kita cari dari kini. Semasa hidup di dunia ini, perbanyaklah kita mencari bekal. Harta akan tinggal bapa dan ibu. Pangkat jabatan tinggal. Ingat kata Nabi, ada 3 hal yang akan mengiringi manusia itu kalau sudah meninggal dunia. Apa yang 3 itu? Yang pertama, maluhu, harta. Yang kedua, wa ahluhu, keluarga. Yang ketiga, wa amaluhu, amal ibadah, amal soleh, amal kebaikan. Maka yang 3 itu kata Nabi, bapa dan ibu, 2 tinggal di dunia, pulang ke rumah masing-masing bapa dan ibu. Dan sejak yang menuju ke akhirat nanti sama awak. Apa yang tinggal di dunia itu? 2. Yang pertama adalah maluhu, harta. Harta tinggal mak. Pak, tinggal harta Pak. Ya, kebun sawit yang luwehnya 10 hektar aiko tinggal Pak. Ome amak banyak di rumah mak. Ya. Ome yang mana buya? Ome yang mana je lah. Yang penting ome. Ya. Maka tinggal Pak mak. Maka untuk itu harta akan tinggal. Dakwah buat dalam kubur. Ada risiko gak meninggal uang do buat piti sakapur dalam kubur ya dah. Nak kan? Ada membawa AC. Kipi angin, padahal kubur tu angin Pak. Lepas nak masuk kubur Pak? Alun lah. Cuba sesekali Pak. Mak. Mungkin orang tukang kali kubur pun nak masuk kubur kan? Ya. Kalau tukang kali kubur kerja, tanya orangnya. Iya, angin kubur lucu lah. Pasti sabu iyo ya. Ya. Bapa luar Pak. Mak. Cuba sesekali. Ya. Esok ada orang tinggal di kampung kan, tunggu lucu. Jangan kubur sana tu dulu. Ya. Cuba masuk dalam kubur pantau. Ya, jangan ditimbun lah. Ya. Masuk yang lahat tu, tutup dong papan. 5 minit je lah. Boleh tahan tak? Cuba dulu Pak mak. Boton tu dah masuk. Ya. Ulun batimbun ni Pak. Tutup dong papan je bau. Yang lahat tu. Langit saudara. Apalagi bertimbun padek-padek. Kan macam itu. Ingat, kita akan kekokin saudaranya. Kita akan ke kubur saudaranya bapak dan ibu. Bapak ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua kata Nabi, yang akan tinggal di dunia itu siapa? Wa ahluhu, keluarga. Anak tinggal, suami tinggal, bini
tinggal. Ya, kalau laki meninggal, tolak dia amak-amak mengawan napak semalam di kuburan. Ala joleh lupa nak tolak dia lah. Ya, indaknya no. Jangan semalam di kuburan ni mak. Satompek lolok dengan uang yang meninggal. Le tolak dia amak-amak. Ndak dia tolak dia lupa. Ya, di kuburan nak tolak dia lah. Ya, di rumah setompek lolok ndak je tolak dia amak-amak kalau. Padahal apa-apa kau main CPT untuk amak. Memikirkan untuk kebutuhan amak sodo. Nak mikir bini untuk beli bodak. Mikir bini untuk beli ome, beli baju ancak. Tapi kalau lah mati apa kau ndak amu amak ngau napak semalam di kuburan lo. Dia apa? Pertanda bahawa keluarga itu akan meninggalkan kita. Jadi itu je apa? Ya, meninggal lah mak saya ko malam ko mungkin suagin cai bau dulu leh. Ya, itu contoh. Ya, ndak ada cito ndak kan mabini dulu mak. Kan mabini je pak renya. Ya. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga kata Nabi. Inilah yang sesungguhnya yang akan menjadi teman setia, yang menjadikan sahabat kita bapak dan ibu ketika kita menuju akhirat, yaitu yang ketiga, wa amaluhu, amal ibadah, amal kebaikan, amal saleh. Itulah yang akan menemani kita menuju akhirat bapak dan ibu. Maka untuk itu perbanyaklah kita beramal di dunia ini, banyak-banyak kita membuat kebaikan. Karena kebaikan itulah yang dapat membuat kita bahagia dunia wal akhirah. Maka untuk itu pesan Nabi yang keempat, gunakan masa waktu lapang sebelum datang waktu sempit. Malam iko kita lapang waktu kita bapak dan ibu. Ndak ada kita yang bekerja malam kolo. Ada apa-apa nak pergi mendodo sawit malam ko? Tak ada kan? Amak-amak ada membuat kuih malam kau? Tak ada lah. Berarti apa? Waktu kita pada malam itu lah waktu yang lapang. Maka banyak kita yang hadir. Karena waktu kita lapang, sebelum datang waktu sempit nanti, pergunakanlah waktu yang lapang itu untuk membuat kebaikan. Malam kau kita membuat kebaikan bapak dan ibu, menuntut ilmu, pergi wirid, ya. Maka orang yang suka menuntut ilmu kata Nabi, man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman, sahadallahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang berjalan dalam menuntut ilmu, maka Allah Ta'ala mudahkan baginya jalan ke surga. Ingin kita mudah masuk surga Pak Mak? Tentu iya. Rajin-rajinlah kita berwirid. Makmurkanlah Masjid Al-Hidayah kita ko. Karena kita kolah yang akan bisa, yang akan mengisi masjid kita ke bapak dan ibu. Tak akan mungkin wang sebuang tan kau main lah. Tentu wang yang disiko. Maka alhamdulillah musaji awak Al-Hidayah kolah lah mantap. Lah banyak jemaah kau mak. Ambo bicara mano-mano kan jarang cene ikonya pak. Jarang cene ikonya mak. Ya. Pada malam itu hampir samanya apa-apa amak-amak yang hadirnya. Ya. Kebanyakan Pak, ya, kebanyakan yang mau tengok di mana-mana, ya. Banyak amak-amak pada apa-apa lah. Tapi malam itu luar biasa, ya. Mantap, luar biasa. Ambo sangat terharu pada malam itu bahawa banyak kosan apa-apa si kau rajin pewiri, ndak rajin duduk kedai kopi ke sana. Mantap, ya. Ikolah suami yang soleh mak. Ya. Tapi kalau ada lelaki ndak mau pergi masjid esok, ndak mau bersolat berjamaah di masjid, melagu kayaknya mak. Apa lagunya buya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Nak dong ngau elo kan? Tambah songen ketek le mak. Tambah songen le. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya?
Apanya kau ni? Ha, pocang pinggan Ya. Azan noh. Ya. Biko sambung mak. Santai boleh. Azan ngasan. Bunyi kan. Baik, kita lanjut. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka tadi kalau seandainya apa kau nak amu ke masjid mak, nak amu pergi solat berjamaah ke masjid, ya, itu bukanlah suami yang soleh, tetapi suami yang solehah. Ya, yang solehah tu dia di rumahnya. Ya. Yang soleh itu di mana? Di masjid. Maka tadi malah lagu mak, ya. Dah amu tadi lekan poncang pinggan kan saudara di rumah tu. Terakhir lagunya apa? Bila Israel datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Itu lagu terakhir tu mak. Tak ada lagu sebalik tu dah. Artinya apa? Kalau ndak jamu semayang, ndak amu je salat, ingat datang malaikat suak datang menyabut awak, menjemput kita, mencabik nyawa kita, ndak dapat melak lecu lah. Macam itu dia habis, ndak ada inti lah. Situ dia intinya. Ya. Ndak jamu ibadah, ndak amu puasa petang Ramadan, ndak amu salat di dunia, kalau ndak amu ibadah intinya ingat Israel akan datang kepada awak. Tak dapat kita melak le bapak dan ibu. Bapak ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah yang mesti kita perhatikan bapak dan ibu. Kemudian yang kelima, yang terakhir adalah gunakan masa kaya sebelum datang waktu fakir. Ini menunjukkan bahawa Allah titipkan harta, Allah titipkan sesuatu kepada awak, mesti kita perhatikan, kita pertanggungjawabkan juga di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam masalah harta bapak dan ibu ada dua pertanyaan. Ada dua hal yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala ketika kita di yaumil akhir nanti. Apa dalam masalah harta itu? Ada dua pertanyaan. Yang pertama, di mana engkau dapatkan harta itu dulu? Kebun sawit yang luwe 12 hektar, 1 hektar pak, akan ditanya. Dari piti mana dulu boleh sawit selawe koko? Ditanya pak. Ya. Harta akan ditanya. Yang kedua, sawit yang selawe 12 hektar itu untuk apa digunakan? Mana dompet, mana digunakan, mana dimanfaatkan. Depan belakang ditanya Allah Ta'ala bapak dan ibu. Tak main-main lah. Tak cik dompet tanya elok. Ya? Cara menggunung ditanya Allah Ta'ala bapak dan ibu. Maka mesti kita perhatikan. Wak kaya kini, banyak harta awak, kekayaan ada. Ya? Wak perhatikan itu. Mana dompet, mana digunakan. Maka dapat dengan cara yang halal, yang baik, mesti harus kita gunakan, manfaatkan juga kepada yang baik. Alhamdulillah, usaji awak lah mantap, dak angik deh. Angik jauh soleh mak, dak leh kan? Kalau angiknya mak tentu wak buat AC usaji bapak. Ya, ini kipas angin banyaknya ha. Tapi angin je so dia mak deh. Tambah AC so. Kipas angin ada jua, AC iyo jua. Akhirnya apa? Menggigil mak di belakang so. Deh, iyo so jua kan anginnya. Iya.
Nyangik pun tang esok tapi dia buat asal lah sojuk lah kan. Maka untuk itu bapak dan ibu, manfaatkanlah, carilah rezeki yang baik-baik, yang halal, dan gunakan dengan baik. InsyaAllah pertanggungjawaban itu akan kita dapatkan. Kita akan bahagia dunia wal akhirah. Bapak ibu yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, maka orang yang selalu dermawan, orang yang selalu bersedekah, maka Allah Ta'ala utus dua malaikat turun ke bumi bapak dan ibu, untuk mendoakan orang yang suka bersedekah dengan uang yang kikik. Ada dua malaikat diutus oleh Allah Ta'ala turun ke bumi kau untuk apa? Mendoakan orang yang dermawan, mendoakan orang yang suka berbagi, yang suka bersedekah dengan orang yang kikik bapak dan ibu. Maka malaikat kau berdoa. Apa doanya? Untuk orang yang suka bersedekah, doakan ya Allah, copek engkau ganti apa yang ia sedekahkan pada malam itu. Itu contoh mak. Mak sedekah 1,000 2,000 tadi kan, copek gantinya Allah Ta'ala. Apalagi banyak. Yang kedua, malaikat yang seorang kau berdoa pula untuk orang yang kikik. Doa mu berimpak lah. Doa mu bersedekah lah, lewat kau tak impak depannya, buat nang kata-kata menang tu buat anggap nak tontu lah. Anggap lewat lah ni, nak apa lah ni, buat nak tontu contoh Maka ingat, maka doa malaikat yang kedua ini apa? Ya Allah, copek habiskan ton dan harata sianu tu, habis copeknya dek kikik. Maka jangan kikik kita mak pak. Jak 1,000 2,000. Tapi 1,000 2,000 tawi je. Engko 1,000 2,000 tiap petang kami malam Jumat. Memang bau siang tawi tu. Ada dua kosaku baju Melayu tu kan. So cik 50 tok gang pegang bah. So cik 2,000. Akhirnya apa dek gara-gara cerita sama kawan, takalun piti 50,000. Mandang sampai ujung tan dek 50,000 kosan ni. Jangan sampai. Dia gara-gara wang ni. Tu kalau 50,000 hanya. Demak tak suka sih pak. Untuk dunia ndak ada suka salawat lo. Tolok dak boleh Honda. Tolok dak boleh HP, 2 juta 3 juta ke. Laptop tu anak untuk kuliah, tapi untuk bayar pak tak suka sewa tu. Yang dia apa? Ndak dampak okey bola. Ndak nampak pahala tu loh. Gitu je dosa, ndak nampak dosa dulu pak. Esok pun nampak di akhirat. Boton tu dosa tu macam ni kau sananya. Beliau smackdown dari malaikat tu kan, dek gara-gara main chip tawi je kau jo. Kia chip dua dia main smackdown dari malaikat. Kedangnya. Dan main checkpot je dia nya. Kedangnya. Macam itu tu bapak dan ibu. Maka dalam masalah harta, Allah titipkan kepada awak, gunung dengan baik, cari dengan baik, gunakan dengan baik. InsyaAllah kita akan mendapatkan kebahagiaan dunia wal akhirah. Perbanyaklah kita beribadah kepada Allah, mencari bekal menuju akhirat. Karena sesungguhnya kita akan masuk surga bukan karena amalan kita bapak dan ibu, tetapi karena rahmat dan ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau awak tengok-tengok amalan kita bapak dan ibu, ndak kencan masuk surga condol. Ndak kencan lah. 4,000 tu wi. 1,000, 2,000 ndak kencan lah. Kena lekan dapat go surga 2,000. Ndak. 1,000 nak dapat loh. Awak kalau harta sada nak kan dapat surga dulu. Tapi untuk mencari ridha rahmat Allah Ta'ala itu, mesti harus kita berbuat baik di dunia ini. Hablum minallah baik, hablum minan nas baik. Barulah kita mendapatkan ridha dan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ibadah itulah pak yang mesti kita perhatikan. Hablum minallah dan hablum minan nas. Yang payah apa? Hablum minan nas pak. Kau payah ketek ke?
Kalau hablum minallah senangnya, ya, laksanakanlah perintahnya. Ketika waktu salat awak, puasa, ya. Yang tak boleh tinggal, yang diperintahkan jalankan. Habis buat dosa mama taubat. Minta ampun kepada Allah Taala, menubah minta ampun. Jangan dibuat oleh Allah Taala ampuni. Yang kedua, hablum minan nas. Iko payah pak. Ada bunyi komat pak ah. Lanjut, tahu ke? Ya. Ya, yang kedua, hablum minan nas. Iko yang payah pak. Mungkin salah kepada orang, payah minta maaf. Memaafkan apa lagi? Minta maaf nama Allah. Apa lagi? Memaafkan. Kau payah. Ya. Maka potong Ramadan lawa maafkan orang sodoh. Ya, ndak ada orang berdosa orang leh. Lah kita maafkan sesama kita. Maka masuk Syawal petang. Ya. Masuklah kini Zulkaidah le pak. Lah mesti kita pertahankan. Potong awak lah maafkan jen buat ulang je kau jauh lama leh. Artinya apa? Jen babanta je awak leh. Itulah intinya. Maka hablum minan nas iko banyak hal yang penting yang harus kita fahami dalam kehidupan. Maka untuk itu Bapak dan Ibu, berbuat baiklah kita sesama kita. Berbuat baiklah kita kepada sesama awak, sesama jemaah masyarakat, sesama kita, dan jalankanlah perintah Allah Subhanahu wa taala. Tinggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita bahagia dunia wal akhirah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Demikianlah. Lai. Ya. Ya. Nya sumayang, nya puasa je, tapi akhlak nak elok ke orang lah. Itulah istilah ya. Lah. Nya solat nya, rajin ke masjid, rajin pai wirid, tapi muncung contoh jalan tol je, tahu kan? Tu istilah dah mak. Mau muncung tu. Akhlak nak elok lah. Ya. Maka ada suatu ketika bapak dan ibu bertanya seorang laki-laki mengadu ke Rasulullah. Ya Rasulullah, ada seorang perempuan. Kau perempuan dia dunia kau mak? Ya. Amak dia dunia kau? Apa masalahnya? Inya rajin puasa ya Rasul. Solat tahajud tak pernah tinggal loh. Siang puasa sunat. Ibadah wajib tentu banyak dibuat pasti dibuat tu apa masalahnya Nabi? Tapi muncung aciok tu contoh jalan tol ya Rasul ni. Artinya apa? Akhlak ndak elok loh. Itu contoh istilah di situ, akhlak ndak elok loh mak. Ya. Terus kenapa keadaan beliau di akhirat ya Rasul? Kata Rasulullah, mereka berada di neraka. Contoh itu bapak dan ibu. Dan salah satu yang merusak amal ibadah kita kalau tak ada karena hablum minan nas kita ndak baik. Tu. Membuat amal kita tidak akan sempurna karena kita suka menzalimi orang lain. Ingat kata Rasulullah. Tahukah kalian orang yang bangkrut ya Rasulullah? Sahabat menjawab, uang yang tak punya perniagaan sama sekali. Indahnya Rasulullah. Terus bertanya sahabat, siapakah orang yang engkau maksud ya Rasulullah, orang yang bangkrut itu? Kata Nabi, yaitu uang di antara umatku, inyo banyak ibadah, tapi ibadahnya, amal ibadahnya itu tidak untuk inyo loh, untuk orang lain kosan. Kau salah satunya. Ya, untuk orang lain, tak untuk inyo, amal ibadah untuk inyo loh, untuk orang lain. Dia apa? Karena inyo suka membuat uang teraniaya, membuat uang suka terzalimi. Maka untuk itu hidup di dunia ini penting bapak dan ibu dengan kebaikan. Itulah. Jangan awak merusak amal ibadah karena akhlak kita tak baik.
Jangan kita merusak amal ibadah kita ke Allah Ta'ala karena perbuatan akhlak kita ke orang dak elok. Itulah intinya. Maka ikolah yang harus kita jaga bapak dan ibu. Hablum minan nas iko mesti kita jaga. Itulah bapak. Ya. Ya. Yuk sama-sama. Ada amak-amak bertanya? Enggak. Biar bertanya anak mula pak. Jadi baik nak nio je kan. Kalah. Baik. Mungkin waktu kita lah masuk solat Isya bapak dan ibu, maka hamba mohon maaf ya. Mungkin kata-kata hamba kon ada yang tak topik di kampung kau. Mungkin beda kampung beda bahasa ya kan. Ya hamba mohon maaf kepada bapak ibu, mohon dimaafkan. Oleh bapak ibu maafkan kesalahan hambanya. Terima kasih banyak atas perhatian. Usikum bi nafsi bittaqwallah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.